Nagrigaten mayadayo lugar nakayanakan adu abanag sapsapulen anak kay ruaman aglalon no iliw ken segay ti umapay daytoy riknak ket umapon mandiliday uray no narigat anusak napiantulan maturpusak dua tawen akong tratak tuturak di mayadayo gapula itirigat agsakripisyo warta masapulak numakaurnungak agpaay ti pamilya adunga anus tuok rigat nga inkalak amen iti kaunggan tuy puso napnuan dagensen iti panunot ket di payen masurutanen cellphone ko laeng sang kaikem uray kaaw-awag ko laeng uray nun narigat ang nusa napiantulan maturpusak dua tawen akong tratak iturak di mayadayo gapula itirigat agsakripisyo warta masapulak numakaurnungak agpaay ti pamilya uray no narigat anusak napiantulan maturpusak dua tawen akong tratak iturak di mayadayo gapula itirigat agsakripisyo kuwarta masapulak numakaon